that? He who makes a beast of himself removes himself from the pain of being human. Samuel Johnson's a hater. Daddy. Daddy. Please don't kill me. Hljómar ekki mjög kraftalega þessi. Þessi rödd. Eiga það. Hann svo bara aftur gæti. Hann sullar á borðið og er til að koma hringur á borðið.